Na Kalou ena mataka lailai. E vakatavulici keda tiko ga meda toro voleka tiko ga ki na nona iserau ena veigauna kece ga. Da kerea mada ga meda duri cake ena yakavi vinaka nikua me vakarau me cabori tiko vei keda na soqoni. Ko ni raica na iwiliwili, ko ni raica na yalayala ni dabedabe. O iko ga vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Kalou sa kila tu na nomuni siga ni mataka. Kalou sa kila na nomu kalawa mai na mata ni vale me yaco mai na mata ni vale, na vale ni Kalou. Kalou sa kila tu na noda veisiga ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua. Rawa ni keimami mai cabeta tale na nomuni vale ena gauna vinaka oqo, Turaga. Keimami vakavulici keimami, Turaga, me keimami vulica na bula ni talairawarawa. Na muri kemuni, Turaga, ni sega na ka. Muri kemuni, Turaga, ni draki leca na bula. Ia Turaga, na yakavi vinaka nikua keimami vakavinavinakataka, rawa ni rogo tale tiko na domomuni. Rawa ni tatuki tale tiko na yalo, Turaga, me keimami mai vakavinavinaka na loma ni vale vinaka oqo. Vei ira, Turaga, era lako mai na loma ni vale, era lako mai, Turaga, ni ra kila ni bula tiko e dua na Kalou. E bula mai na vakatekivu, e bula tale ga na vakataotioti ni gauna vinaka oqo, Turaga. Turaga, keimami sa cabora na neimami soqoni, Turaga, ena bogi vinaka nikua. Na sere, na lagiti, Turaga, na veitukuni yalo. Vakabibi, Turaga, na nomuni vosa ena kau mai na bogi vinaka nikua, Turaga, me lauti keimami. Me yacovi keimami, Turaga, me rawa ni keimami kauta kina na neimami votavota na loma ni vula vinaka oqo. Vei ira, Turaga, era sarasara mai na veilivaliva, na veivanua era tiko kina. Veidraki ni bula, Turaga, era lako curuma, Turaga. Kaya na nomuni vosa, Turaga, yawa mada ga na isulu era tokara, ko ni voleka oi kemuni ena bogi vinaka nikua, Tamaqu. Keimami sa biuta na tiki ni aua vinaka oqo ena degu qeteqete ni ligamuni, Turaga. Mo ni mai tauri keimami, Turaga, mo ni mai tiko ena neimami soqoni. Keimami masu, sega dua na yaca keimami masuta, yaca i Jisu na iVakabula dina duadua ga. Solia tiko vei iratou na matasere me kauti keda tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Sega na Kalou e rau tautauvata kaya, mai lomalagi e cake se ki vuravura era sa i koya, o koya taudua ga. Mai vakacerecerei na yacana. Ka marautaki dina siga ni vuabale. Mai vua na Tamada. Sa vuabale, sa vuabale, sa vuabale dina meda kaila ki vua. Sa vuabale, sa vuabale, sa vuabale dina meda kaila ki vua. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Ena vakacavara ni sa tekivuna ga. Ni sa bulata kina nona vosa. Na yaca i Jiova e vakayaco ka ena nomu bula. Ena vakacavara ni sa tekivuna ga. Ni sa bulata kina nona vosa. Na yaca i Jiova e vakayaco ka ena nomu bula. Ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Ena dela ni sega, sa yavavala na Yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veibuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Se bera ni veisau. Haleluya. Thank you, Lord. Hallelujah. Me nomuni. Na cecere. Me nomuni. Me nomuni. Na Vinaka, vinaka Jisu na loloma. Vinaka. Vinaka Turaga, sa cecere dina. Loloma soli wale. Loloma soli wale vei au, sega niu na sauma rawa. Vinaka. Vinaka, vinaka Jisu na loloma. O, vinaka. Vinaka, vinaka Jisu na loloma. Vinaka. Vinaka, vinaka Jisu na loloma. Aleluya. Kalou vinaka. Kalou vinaka. Kalou cecere. Kalou ko ni sega ni bau mai sau. Jiova, Jiova Jaire. Veivakurabuitaki. Kalou ko ni sega ni vakaiyalayala. Kalou vinaka. Kalou vinaka. Kalou cecere. Kalou ko ni sega ni bau mai sau. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Veivakurabuitaki. Kalou ko ni sega ni vakaiyalayala. Sa cecere. Sa cecere na yacamuni. Me rokovi. Me rokovi ka dokai. Na veika bula kece ra vakatusa. Sega e dua vakai kemuni. Sa cecere na yacamuni. Me rokovi ka dokai. Na veika bula kece ra vakatusa. E sega e dua vakai kemuni. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Sega ni dua tautauvata kei kemuni Turaga na yakavi vinaka nikua. Haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Dolava tiko na yalomu ena yakavi vinaka nikua. Laga tale tiko vei keda dua na taletale ni sere. Me kua ni lako sivi tiko na gauna vinaka oqo. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Mo raica na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya, vinaka vakalevu Jisu. Rauti kedaru vinaka o Jisu ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Haleluya. Ka cegu na marau. Mo soli. Solia ga vei koya. Haleluya. Na bula ga nomu icolacola kece ga. Sa i Jisu ga. Jisu ga. Na iwali ni leqa. Vakacegu na marau. Mo solia. Mo soli. Solia ga vei koya. Haleluya. Noqu leqa, nomu icolacola kece ga. Sa i Jisu ga. Jisu ga. Na iwali ni leqa. Muni vakacegu na marau. Mo soli. Solia ga vei koya. Nomu leqa. Nomu leqa, nomu icolacola kece ga. Nomu leqa, nomu icolacola kece ga. Nomu leqa, nomu icolacola kece ga. Turaga, keimami vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua. Neimami leqa, neimami icolacola ena yakavi vinaka nikua, Turaga, keimami sa kauta mai na loma ni vale vinaka oqo. Keimami rogoca na mataka lailai me keimami rai ga vei kemuni ena veigauna kece ga, Turaga, ena bogi vinaka nikua. Keimami sa nuitaki kemuni, keimami kila ni lomani keimami tiko na vakataotioti vinaka oqo. Vakalougatataka na neimami bula. Vakaukauwataki keimami, Turaga. Lagilagi, cecere, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Laga tiko vei keda dua na talatala ni sere ni lululu. Lululu mada ga, mawi, matau. Vakabula mada ga vei koya kemudrau sega ni lako vata mai na yakavi ni, kemuni rairai vinaka. Emeni. Haleluya. Io. Haleluya. Ena reki kei na marau. Seleiwau ni Yalo Tabu e ligaga. Lagilagi dina na Turaga. Era druka dina ga na meca. Era druka dina ga na meca. Jisu sa sagaga. Meda mai yabe vata tu ki na ivalu, na ila ena reki kei na marama. Na iseleiwau ni Yalo Tabu e ligaga. Lagilagi dina na Turaga. Ena druka dina ga na meca. Ena druka dina ga na meca. Jisu sagaga. Meda mai yabe vata tu ki na ivalu, kaila ena reki kei na marama. Seleiwau ni Yalo Tabu e ligana. Lagilagi dina na Turaga. Ena druka dina ga na meca. Ena druka dina ga na meca. Jisu sagaga. Meda mai yabe vata tu ki na ivalu, kaila ena reki kei na marama. Na iseleiwau ni Yalo Tabu e ligana. Lagilagi dina na Turaga. Ena druka dina ga na meca. Lagilagi dina na Turaga. Ena druka dina ga na meca. Lagilagi dina na Turaga. Ena druka dina ga na meca. Ena druka dina ga na meca. Jisu sagaga. Haleluya. Ei, sega ni druka tiko na meca. Levu beka na vakasigalevu. Ni wini na timi ni Viti e kaila. Ni caka na qito, ei. Ei, da marautaka na Kalou. Haleluya. Io, io, io. Marautaka na Kalou. Ena mai yabe vata tu ki na ivalu, kaila ena reki kei na marama. Na iseleiwau ni Yalo Tabu e ligana. Lagilagi dina na Turaga. Era druka dina ga na meca. Lagilagi dina na Turaga. Era druka dina ga na meca. Era druka dina ga na meca. Jisu sagaga. Haleluya. Vakasausau na Kalou. Keimami sa kidavaki kemuni ena neimami soqoni ena yakavi vinaka nikua. Taura tiko na nomuni dabedabe. Haleluya. Sa rui vinaka na Kalou. Vakaivei ni tiko na cegu ni bula se da rawa ni laveta tiko na Kalou ena yakavi vinaka. Keitou logona tiko ni Turaga na neimami ulutaga tiko me tadola na dela ni vale qori. Haleluya. Keitou marautaka tiko, au mada ga dua na ka na marau tiko ni yaloqu ni vakavulici tiko na loma ni macawa oqo na vosa ni Kalou. Baleta se tiko na cegu ni bula vinaka oqo. Taura tiko na gauna oqo meu veikidavaki tiko. Sega ni de veikidavaki ni sa dua sa mai yali. Veikidavaki tiko ni se de se tiko. Se o rai tiko mai eyeballs to eyeball. Amen. Lululu mada vei koya yasamu. Ka marautaki iko ni mai tiko na neimami soqoni ena yakavi vinaka nikua. Ni rairai vinaka. Vaka ga na senikau. Sega ni senikau mai Vanua Levu, senikau ni loma ni valenilotu vinaka oqo. Haleluya. Me ka cecere tiko ga na Kalou ena yakavi vinaka nikua. O, sa rui vinaka na Kalou. Taura tiko na gauna vinaka oqo. Kidavaka tiko na tamata ni Kalou, dabe vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Vakasausau ena bogi vinaka nikua. Vukevuke ni talatala, talatala Eliesa, talatala Naborisi, dabe tiko mai muri. Na kidavaki kemudou tiko ena bogi vinaka. Vei iratou tale ga na matabose ni loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Vei kemuni tale ga na soqosoqo lotu Matarairai Vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni tale ga na sarasara tiko mai na live stream se mani vakacava na draki ni bula. Neimami sokalou ena yakavi vinaka nikua me yaco vei kemuni yani. Doka o Loni me yaco vei au na vosa ni Kalou. Ena bogi vinaka nikua ena yaco yani na Kalou ena vanua iko dabe tiko kina, vakatitiqa na Kalou oqo. E se rawata tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Lako tiko mada ga vei keda dua na media, da raica mada ga na noda ituvatuva ena loma ni macawa mai qo. O dou raici neitou na qai, io, Vanua Levu, everything is big. Hallelujah. Amen. Na gauna tiko ni tuku ni yalo ena yakavi vinaka nikua. Na gauna kina dau druka kina o Setani, mo mai tukuna mada ga na vinaka ni Kalou. Baleta na Kalou oqo se solia tiko na icegu ni bula, kaya oti. Se tatuki tiko qori na icegu ni bula, se dau mai vailagita mada ga, rua mada ga vei keda. Na tuku ni yalo ena yakavi vinaka nikua, se bera da rogoca tiko na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Kerei noqu yaca mada ga. Dabe tiko mai muri au, raici koya ni a vavala tiko mai. Kerei koya mada ga me matai ni tuku ni yalo, sa na kacivaka mada ga yani. Haleluya. Vakasausau mada ga. Emeni. Praise the Lord. Vakavinavinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua. Rawa ni solia tiko vei au na Kalou na yakavi vinaka nikua na kaukauwa kei na nona qaqa mo mai duri tale na yakavi vinaka nikua mo tukuna na vinaka ni Kalou kei na noqu bula. Vakavinavinakataka tiko rawa ni veivakaukauwataki tiko na Kalou e yacova tiko mai na tikina vinaka nikua. Praise the Lord. Talanoa tu qo baleta na noqu bula. Au rawa ni tekivu i ke na mataka lailai mataka. Na levu ni dredre da lako curuma. Praise the Lord. Ia sa da na vakavinavinaka tiko ga vakalevu vua na Kalou. Vakavinavinakataka tiko vakalevu na Kalou na veitalevi, nona veivakarautaki, nona loloma ki na noqu bula. Ni rau bula vakaveiwatini, yacova tiko mai na tikina vinaka oqo. Vakavinavinakataka tiko ga vakalevu na soqosoqo lotu vinaka oqo, na veiciqomi. Rawa ni da mai lewe tiko ni vuvale ena kena tarai cake tiko na matanitu ni Kalou. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou, rawa ni yacova tale tiko mai dua na vula vinaka oqo, na vula o Noveba. A voleka tiko ni dromuvi keda ena yabaki vinaka oqo. Veisau tiko na veika da lako curuma. Veisau tiko na draki ni bula da sotava. Loloma ni Kalou a rai vakadua ni veisau vei keda. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka tale tiko ga na nona loloma. Au masulaka tiko vua na Kalou, dua na siga au na mai duri ke, meu talanoataka dua na dredre au lako curuma ena noqu bula. Na dredre e kila tu dua ga na Kalou. Ia vakavinavinaka tiko vakalevu ena noqu yaca ni solia vei au na gauna oqo. Au na masulaka vinaka tale na mai duri ke. Baleta na dredre au lako curuma ya e kila tu dua ga na Kalou. Praise the Lord. Baleta Kalou e tiko e raviti au tiko. Yacova tiko mai na gauna vinaka oqo. Da vakavinavinakataka tiko vakalevu ni se warai veisau na loloma ni Kalou. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Rawa ni mai lewe tiko ni vuvale vinaka oqo. Totoka tiko na vosa ni Kalou vei keda na loma ni vula oqo. Da claim-taka tiko na promise ni Kalou, na yalayala ni Kalou kei na noda bula. Vakavinavinakataka tiko rawa ni solia tiko vei na Kalou na kaukauwa mo na sasagataka tiko mo na claim-taka na promise ya, se na yalayala ya. Au sa vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Totoka tiko na bula ni soqosoqo lotu. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na mataqiriqiri, rawa ni ratou vakatarataki keda tiko. Vakakina vei iratou na qase ni lotu, na veivakabauti, rawa ni da mai lewe tiko ni vuvale levu ena yakavi vinaka nikua. Au vakasuka tiko vua na Kalou na lagilagi, na rokovi, na dokai, me nona duadua tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Emeni. Vinaka vakalevu na tukuni yalo momo qaqa ena yakavi vinaka. Kidavaka tale tiko ga na noda vulagi da mai tiko mai Moria. Na itukutuku ga au kila ni marama ni Rewa ena yakavi vinaka nikua. Kerea mada ga me da mai duri mada ga me mai tukuni yalo vei keda ena yakavi vinaka nikua. Qai mai vakamacalataki koya ga na yacana ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Praise the Lord. Au via bera ga niu vakaraici keitou mada vua na soqosoqo lotu na yakavi vinaka edai. Au via vakavinavinakataka ga na Kalou. Au vakavinavinaka tale ga na soqosoqo lotu. Vosota niu curu tu mai vakaveitalia na soqosoqo vinaka ni lotu qo. Au kila niu marautaka vakalevu niu curu mai. Mate dredre ni soqosoqo lotu, veikauwaitaki tale ga. Au sega ni kila, au sa mai macawa tolu tiko noqu lako tiko mai. E veimama tiko era keitou wale vata tiko mai ena dua ga na vanua mai Rewa. Au vakavinavinaka vakalevu. O yau o Tina Kata, au marama ni Nasigatoka mai Rewa. Au gole tu ga mai vakagadeva e dua noqu itokani. Au a cakacaka tu mai na 10 na yabaki mai Toga Matanisiga. Sureti au tu mai o koya meu gole tu mai, meu mai gade tu mai na vanua vinaka oqo. Au vakavinavinaka vakalevu na siga vinaka edai. Eda duidui vakabauta, da duidui lotu, e dua ga na Kalou da qarava. Au tiko vata kei ratou, ratou lotu Katolika. Dua ga na gauna keirau takoso ga vaqo. Lesu mai na volivoli, au mataqu tiko ga mai matau. Mo raica ga dua na valenilotu mai Assemblies of God, mo rawa ni mai lotu kina. Au vakavinavinaka niu takoso dua na mataka keirau lesu mai na volivoli, au qai raica gona na valenilotu vinaka oqo. Au sa mani kerevi koya. Ratou Katolika, o yau Assemblies, au qai tukuna vei ratou, kemudou rawa ni lai lotu na sigalevu, au qai lai noqu na yakavi. Au vakavinavinaka ni solia tiko na Kalou na koa, na loloma, niu rawa tale mai kina vua nomudou valenilotu. Amen. Na vakalevu. Haleluya. Lagilagi tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Talatala Eliasa. Haleluya. Praise the Lord. O kila, au sa talanoataka tiko na vica na neitou kila, neitou connect group. Au sa vakaraitaka tale tiko ga vei rau na italatala. Na vanua sa da dau cava kina na tamata, nona itekitekivu na Kalou, e. Ia na ka, e dua noqu itokani vakacakacaka e tauvi koya na stroke. Tauvi koya vakarua. Au qai gole ni cakacaka, au sa raica na yasana i maui sa tekivu lutu. Na mataka ni siga, Tusiti ni oti na long weekend. Au sa tukuna vua, iko o tauvimate. Tukuna, sega, I'm okay. Tukuna, sega. Valenibula. Sa cemuri koya sara ga me lako me lai laurai. Keirau sa lako koya laurai na White Cross i Waitakere. Ratou sa refer-taki koya sara i North Shore. Qai lai curu ga lai raici na emergency i North Shore, sa ratou vakacurumi koya sara. Sa curu. Qai lai siga curu Tusiti ya. Siga Vukelulu lai sikovi koya. Qai yakavi ni Lotulevu sa sega ni rogoca tale e dua na ka, au nanuma de sa tekivu vinaka. Vakaraubuka sa qiritaki yani vei keirau mai valenicakacaka me ni o koya sa tiko na cardiac ward i na valenibula i Okaladi, e. Au qai lako yani, sa oti sara tu ga, sa koma sara tu ga. Sa lai noqu teni vata dua neitou madia, keirau sa curu vata i loma. Au sa raici koya ga, au sa kila sa sega tale e dua na sign ni bula sa tu qo. Sa raici au mai o koya na turaga qo, ratou kila tiko na turaga na nona vale koya na keimami a lai keba kina na men's. Koya nona tiko na B&B ya mai Maqawai. Sa raica tu o koya, o koya mada ga sa sega ni dei tu o koya, e, sa vaka e sega ni taura sara ga o koya na ka sa raica tu ya. Sa vakaraici au tu mai. Au sa tukuna vua, sa sega tale e dua na ka qo. Na rairai sa tu qo, na Kalou ga sa rawa ni rawata. Sa sega tale ni dua na ka. Ya ga na ka au sa tukuna sara vakadodonu vua. Sa vakaraici au tu o koya, a galu balavu tu. Sa na dua ga na daru masu, daru sa na lesu. Daru a lesu mai ya, a ratou sinai tu na weka i, o ratou na weka i na turaga na cauravou qo. Sa qai yabaki 38. Gone Maori mai up north, e. Kei na veika e sotavi tu ya, sa sega tu, koma tu ya, me yacova sara tu ga mai na loma ni macawa sa oti qo. Na ka ga qai vakadomobula kina na Kalou qo, na ka ga au qai vakasamataka lesu tiko noqu sa qai lai raici koya. Mai na irairai a tu vua ya na gauna sa koma tu kina ya, kei na nona sa duri tale mai. Au mani sega ni sikovi koya tiko na macawa sa oti niu via tauvi oti wale na flu, sega ni via lai. Qai kidacala sa qiri mai vua noqu messenger. Sa vakabula mai o koya. Emeni, e? Sa vakabula mai na qiri mai na messenger, sa vakabula mai o koya. Au sa raica tu ga o koya, sa raici au tu mai o koya, sa lako tu na wai ni matana. Sa kila sara tu ga o koya na bati ni bulabula sa lai yacova. Ni veivakalesui tale mai na Kalou, e. Na ka na ka au via kaya tiko na yakavi nikua, soqosoqo lotu. So na gauna na vanua sa da lai raica tu kina, sa da raica sara tu ga na bati ni bulubulu sa tu ya. O mate sa tu ya. E so na gauna ya nona ituvatuva na Kalou me vakaraitaka wale ga kina o koya na nona kaukauwa. Gauna oqo, ke o na raici koya tale, sega ni vakabauta ni a vaka tu ya o koya na loma ni vica na siga na macawa sa oti. Emeni. Na Kalou, e vakadomobula na Kalou da qarava tiko. E vakadomobula sara ga. Au mada ga e vakavulici au tale na noqu bula ni toso tiko ga vata kei na Kalou qo, e. Niu raica tiko na ka e vakayacora tiko o koya. Au bolea tiko kina e dua na bula ena yakavi ni siga nikua. Ke sa yaco mai e dua na draki ni bula, o sa tekivu mo vakatitiqa. Dua beka na ka o sasagataka tiko, sa raica ni sa dredre. Se na dredre cava iko lako curuma tiko ena yakavi nikua. Au via kaya vei iko, na Kalou o qarava tiko qori, ko sa vakayaco ka tiko ga. Emeni. Vakabauta tiko na Kalou qori. Baleta na ka sa yaco kina na kaukauwa ni tamata. Na kaukauwa cava ga ni tamata sa da nanuma sa lai yaco kea, nanuma tiko ya e nona itekitekivu na Kalou. Vakalougatataki keda na Turaga. Aleluya. Kerea tiko na taga ni soli me lako tiko mai vei keda, me tauri tiko vei keda na soli ena yakavi vinaka nikua. Aleluya. Kidavaki iratou tale tiko ga na praise and worship. Rairai vinaka ratou duri tiko na dakuqu. Nodratou iliuliu, veivukevuke ni iliuliu. Sa nodratou itavi ga na kauti kedatou ena veimama, kei na veimama ni caka qai nomu. Ena yakavi vinaka nikua. Turaga na Kalou, keimami vakarau dodoliga ena yakavi vinaka nikua. Turaga, oqo na nomuni vakavuvuli vei keimami, na veika kece ga ko ni solia vei keimami. Me keimami solia tale e dua na ikatini vei kemuni, baleta oqo na ka kemuni vakalougatataki keimami kina. Ena bogi vinaka nikua Turaga. Vakalougatataki ira era solia, vakalougatataki ira tale ga era solia na iotioti ni ka vei koya na marama ya, na turaga ya. Turaga, ni na vakalougatataka na nodra ilololo, vakalougatataka na nodra icakacaka. Na veika era sasagataka Turaga era sa nuitaki kemuni ena yakavi vinaka nikua. Na vakalevu era solia online. Keimami masu Turaga me ni na solia tiko ga vei ira na yalomatua, vakabibi Turaga kei na itutaki na nomuni cakacaka ena veigauna kece ga. Vakacerecerei na yacamuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Haleluya. Kerei iratou tiko na praise and worship me ratou dua mada ga vei kedatou na sere. Vakarau meda rogoca na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Kerei mada ga meda duri. Da vakarorogo, dolava tiko na yalomu, dolava na daligamu, na matamu. Vakarau vosa vei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Se mani vakacava na vanua iko lako mai kina. Ia ka ga au kila ena yakavi vinaka nikua ni ko sa lako donu tiko mai na mata ni vale vinaka oqo. Kauta tiko mai na icolacola. Ena bogi vinaka nikua vakarau meda rogoca na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Mo tugana me yaco vei iko na vosa ni Kalou. Me yaco vei iko ena veigauna kece ga. Haleluya. Lau sivata na praise and worship. Haleluya. Haleluya. Na vakalevu Jisu. Haleluya. Butobuto voliti au, rara serau tu, niu talevi tale It helps in life's struggle go through. Dark may be the night, dark may be the night. Oh, it brings the ray of light. Oh, just to have a touch, Lord, from you. Meu talevi, io. Meu talevi mai vei kemuni. Nuinui ena gauna voravora. Butobuto voliti au, rarama se rau tu. Niu talevi tale mai vei kemuni. Butobuto. Butobuto voliti au, rarama se rau tu. Niu talevi tale mai vei kemuni. Haleluya. Da kidavaka tiko na tamata ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Taro tiko na dabedabe ena bogi vinaka nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ena yakavi edaidai ni rawa ni da sota ena noda lotu ena yakavi nikua. Au gadreva meu vakavinavinaka mada ena yakavi nikua ena veiqaravi levu cecekia e vakayacori tiko vei keirau. Kila ni ra sega ni tiko na turaga na italatala qase kei na nodra marama. Ni tiko na vuvale vakaitalatala kei na vuvale vakatuirara. Au na vukui keirau, au gadreva meu vakavinavinaka na veiqaravi levu, veiqaravi cecekia. Ni vota na veika me baleti kemuni, me rawa ni bau keirau vakayagataka vata kei kemuni ena vica na siga sa oti oqo. Au sa via vakavinavinaka kina. Vakavinavinakataki rau tamai Ratu, tinai Ratu, na nodrau vakavaletaki keirau tiko, kei kemuni taucoko na veiwekani ni dodoliga yani, ka o ni dau veimasulaki tale tu ga yani. Keirau marautaka na neirau tiko. Vosoti keirau sa mai dede tale beka vei ena nodatou loma ni lotu. Ia vakavinavinaka tiko ni soli tiko na galala me keirau veivotai tiko. Keitou a cici sobu sara i New Plymouth, Wanganui, e New Plymouth. Da dau rogoca tu ga vei au mada. Sa qai lai vakabutuka tu. Au sa guilecava na yaca ni tauni tiko kina na qase levu ni lotu i ke. Keitou lai sota. Lai wavoki sara mai vaya i Bulls, i Taupo. Wavoki balavu. Yaco sara mai. Vakavinavinaka tiko kina na qase ni noda Fijian Ethnic, nona vakasarasarataki keirau wavoki tu. Keirau sa vakavinavinaka kina vakalevu. Kila ni marautaka tiko na rogo i vunau ena veigauna sa oti, era mai tiko na qasenivuli mai na Bible School. Keirau tadu tu tale mai qoka. Ratou tiko na italatala loma ni noda lotu, ka da veiwasei tiko ena vosa ni Kalou. Koto qori e cake na ulutaga au via vosa kina. Na, meda raica na vola ni Efeso, au via vakatavuvuli. Solia vei au na galala meu tomika e tolu na dina ena tiki ni Vola Tabu e tolu e koto qo. Me tabe cake na vakasama ni noda tomana tiko na ivalavala sa teivaki tu na noda bula. Teivaka tu na Turaga na mai na gauna da soli bula kina. Me yacova mai nikua, sa teitei o lomalagi vei iko kei au. Ia na wase ni vola oqo e veivakauqeti o Paula me ia tiko ga, me tomani tiko ga. Au na via vosa na vakasama ya e vei keda edaidai. Wilika rawa mada na noda lesoni ena Efeso na kena wase 4, tikina e 1 kei na tikina e 3. O koya oqo, kau sa masuti kemudou kina, o i au sa vesu tu ena vuku ni Turaga. Mo dou ia tiko na ivalavala sa kilikili kei na itutu dou sa kacivi kina. Mo dou yalomalumalumu sara ka yalomalua, mo dou vosota vakadede ka veivosoti vakai kemudou ena loloma. Mo dou gumatua sara, mo dou maroroya na lomavata ni Yalo Tabu ni dou sa vauci vata ena veivinakati. Wili rawa na noda lesoni. Ni vosota. Sa vakau sega tale ni kila na cava na ka qo. Koya. Era kaya na kena dau, ra dau vola, ke ra vakadiuca na iVola Tabu ni vola Efeso e bolai rua. Mai na imatai ni tolu na kena wase, ka na karua ni kena iwase, na wase 4 kei na wase 6, koya da wili lesoni kina edai. Mai na imatai ni wase, e lagavaka o Paula i Efeso na, ni dua na tamata sa tu vata kei Karisito Jisu, e laveti cake ke dua na itutu ni bula. Ra dau vakatoka na kena vosa vakaperitania, the position of believers in Christ. Qai mai vola na wase 4 kei na wase 6, sa kaya o koya, da kakua ni rekitaka ga na itutu. Emeni. E tiko na kena ivalavala e kilikili kei na itutu ya. There is always a practice that match the position. Na ivakavuvuli e yavutaka o Paula na imatai ni tolu na wase. Ni dua sa tu vata kei Karisito Jisu. Nona vakalagilagia ki na vanua o Efeso. E vanua o Efeso e sega ni vanua rawarawa. Da kila na kena italanoa ni tiko kina na kalou yalewa o Taiana. Ka vesuka vakalevu na nodra bula na tawa lotu. E vurevure ni yau. Ka sa tekivu me lewa na draki ni bula e Efeso. Tauyavu na isoqosoqo lotu e Efeso. Sa dua na bolebole levu vei ira na lotu ni ra bula veimaliwai tiko kei na mataqali draki ni bula va oya. E veimatanataka tu beka o Efeso na draki ni bula, the modern world today. Na bolebole da sotava na tamata lotu ni da sa bula tiko ena vuravura da bula tiko nikua, me da qai tovolea me da bulataka tiko na kena bula. Kaya vaqo, emeni. Da qai tovolea me da bulataka na kena bula. Kila na vanua o Efeso e dua na ivola qai volai na ivola ni Vakatakila, kena wase 2 tikina e 1 ki na 7. Na nona volavola lesu ka kaya na Turaga o Jisu vei Joni, Joni, vola oqo ki na veisoqosoqo lotu, ka dua na veisoqosoqo lotu. Na vola oqo ni Efeso. Rauta tiko ni 50 kei na 60 na AD. Na gauna talevi Joni kina na agilosi na yanuyanu Patimio me volai tale kina, sa yali na loloma taumada mai Efeso. That was not a long time. Sa yali na ivalavala ka dodonu me rau veiraurau kei dua e vakabulai koya na Turaga. Sa yali na loloma ya. Na loloma ya na ibili ni dua na tamata me bulataka tiko na bula ya. Sa yali. Sa qai cavuta tiko o Paula e dua na vosa me kaya vaqo, ne, mo dou ia tiko na ivalavala e kilikili kaya. ena nona veivakauqeti tiko vei ira na sa veiwekani vata kei na Kalou. E sega ni dua ga na gauna ni nomu digidigi mo veiwekani vata kei na Turaga ka cava i kea. Dou kaya wasoma, na soli bula e sega ni dua na digidigi ena dua ga na gauna. Conversion is not a choice that you make in a moment. Koya e dua na bula o sa qai bula kina ni oti na digidigi. Vakabauta ya? It's a life that you live after you made the decision. The new birth. Ia mai Efeso qai vakananumi ira ni ra sa digitaki Jisu, ni sa ra vakasucumi vou, ni ra taukena na kena itutu, qai kaya vaqo o koya, dou ia tiko, e tiko na kena ivalavala ni bula. Vakayagataka na vosa vakaperitania, walk according. Dua na vosa vakatautauvata e vakayagataka o Paula, na vosa oqo na taubale. To walk, keep walking, e. E via cavuta o Paula na bula vata kei na Turaga, e sega ni dua na bula da tu vakadua. You may face a situation that you fall today, but that is not an excuse for you to remain stagnant. It's just an urge for you to stand up again and start walking. Tukuna tiko mo dou ia tiko, walk. Vakayagataka dua na vosa o Paula me cavuta tiko vei ira mai Efeso, na bula vata kei Jisu, se da sotava na dredre, se gauna ni vinaka, se cava ga na draki ni bula, e dua na bula eda tomana tiko. Eda lako tiko. We keep walking. We keep moving forward. We keep progressing. Meda ia tiko. Na ivalavala se na yaloyalo ni dua na bula. Ka vakauqeti ira tiko oqo na tamata vakabauta mai Efeso, mera toso tiko ga ki liu ena kena maroroi tiko na ivalavala ni bula e kilikili kaya. Meu na vakatututaka vei keda edaidai na ivakavuvuli dina ena vakavuna meda vakayacora kina na ivalavala sa kilikili kaya kei na itutu eda sa kacivi kina. Tukuna ko Paula na imatai ni wase ni tolu ni ivola, tukuna o koya, na ivakavuvuli dina oqo ena vukei iko mo ia, mo bula tiko na kena bula. Mo bulataka na kena bula. Me mapetaka na nomu bula ni lako vata kei koya ena veisiga. Meu taroga vei keda edaidai, ena vakavuna vakacava se cava ena dau vakavuna na ivakavuvuli, vakavuvuli dina? Kaya tiko vei keda, meu na wasea vei keda e tolu na vakasama. Tukuna vaqo ko Paula ena imatai ni wase, meu lesu mada na vica na vakasama. Tukuna vaqo o koya, keda eda sa lewa vata kei Karisito ena veiyasana vakayalo kece ga. Haleluya. Ena noda itutu ya sa da vakabulai. Eda sa lewa vata kei Karisito ena veiyasana vakalomalagi. Eda sa digitaki e liu ka qai tauyavutaki muri o vuravura. Koya na veitutu e lagavaka tiko o Paula vei ira, vei keda na sa vakabauti Jisu. Sega ni vakacalaka nomu mai lotu, e sa digitaki oti tu. Ni bera ni tekivu ko vuravura, ni bera ni daru tekivu, sa kila tiko o koya ni dua na siga o na mai qaravi Kalou. Tukuna o koya, ni sa kilai iko oti tu na Kalou ni o na mai nona, sa bibi mo ia tiko na ivalavala e kilikili kaya. Cava lako nona vakarere, nona bibi o koya, sa lesi keda e liu meda vakabau meda luvena. Da sa luvena nikua. Emeni. Lululu mada vua na luve ni Kalou, dabe toka e yasamu qori. Haleluya. Me dokai kina na kena vinaka ni nona loloma. Koya eda sa rawata kina na bula, sa voli na nona dra. Raica na nona vakayatioti o Paula. He lays some doctrines. So na ivakavuvuli ki na tamata vakabauti Jisu. Lako sobu ena wase 2, lai vakatotolotaka, lai vakawilika. Sa vakaturi keda cake vata ka vakatikori keda vata kei Karisito Jisu ena veiyasana vakalomalagi. Tukuna vaqo o koya, eda sega tu ni lotu e liu. Eda sucu vaka kina. Eda vakatokai na tawacili mai vei ira era sa vakatokai na cili. Sega vei keda na Karisito na gauna ya. Sega ni da matanitu vata kei na Isireli. Sega ni noda na ka sa yalataki ena veiyalayalati. Sega vei keda na inuinui. Sega ni noda Kalou e vuravura na Kalou oqo. Qai kaya vaqo na tikina 13, ia na gauna oqo, haleluya, ni dou sa tu vata kei Karisito. Sa raica na nona talimagimagitaka vakamau o Paula kei na dua na tamata e tu vata kei Jisu Karisito, na itutu cecere ni bula. E laveti cake sara ga na bula. Ni dou sa tu vata kei Karisito, kemudou a yawa liu, dou sa qai voleka mai. Emeni. Vakacacavutaka, au kerea mo qai lai vakawilika na wase 1, wase 2, wase 3. Raica kina na talei ni ka e vola o Paula vei ira mai Efeso. Kila qo dua na vola veikauyaki. Sega ni nodra ga mai Efeso, na vanua vaka-Esia lailai. Veikauyaki kina na ivola oqo. Ia ni qai lai yaco na wase 4, me qai dolava o koya, o koya oqo. Ena tikina e 1 ni wase 4. Lai dolava o koya, na taro, ena rawa vakacava ni vukei keda na ivakavuvuli dina ko vakacacavutaka mai na wase 1, wase 2, wase 3, me da maroroya eso na ivalavala ka da lako vata tiko ena veisiga, me vukei keda na ivalavala ni bula ya. Kena imatai ni vakasama au via wasea vei keda. Aleluya. Na ivakavuvuli dina, ra veiwekani, me vaka cavuti mai na wase 1, wase 2, wase 3. Qori sara ga na vanua o na kunea kina na kaukauwa mo rawa ni kitaka na ivalavala e kilikili kaya. That's the only place. That's the sphere, the domain where it has the doctrinal knowledge. Sega tale ni dua na vanua, tukuna o Paula, o koya oqo. Haleluya. O koya na cava? O koya na ivakavuvuli au sa vola oti oqo. Tukuna vaka au sa qai vakamasuti kemudou mo dou bula na kena bula. E via cavuta tiko o Paula, kevaka o vinakata mo kila na mo bula na kena bula, lesu ga na ivakavuvuli. Vanua qoka o na kauta mai kina na ka kece o rawa kina ni o bulataka na kena bula. Kaukauwa mo bulataka kena bula e tiko eke. Vola toka vakaperitania, the sphere of doctrinal is where we find the power that carries us through all practical duties. Tukuna tiko o Paula, o koya oqo, na cava? O koya na nona vosa, o koya na ivakavuvuli. Emeni. Koya na ka au a vola, ni dou sa lewa vata kei Karisito. Dou yawa liu, dou sa voleka oqo. Dou sa tamata vosa, sa nona na Kalou. Ena vuku ni vakavuvuli ya, tukuna vaqo o Paula. E sara ga na vanua mo dou maroroya. Ena dau vukei kemudou na ilakolako oqo, mo dou ia tiko na ivalavala e kilikili kaya. Veika kece, bula kece e dodonu me cakava, ra veiwekani, e yavutaki tu ga mai na dua na ivakavuvuli. Ni da sa mai nei Jisu, na bula kece eda bula kina e dodonu me kau mai ena dua na ivakavuvuli vakalou. Ya na ka e tukuna tiko o Paula. O koya oqo. Na cava ya? O koya na ivakavuvuli au sa vola oti oya. E yavutaki tu kina na veika kece e dodonu me bula kina e dua na tamata lotu. Emeni. Ena ilakolako eda lako tiko kina oqo. To keep walking, it's very important to know where you always draw, which reservoir you decide to draw from. Na tobu cava o dau digitaka mo dau kauta mai kina na ivalavala ni nomu bula? Paula tukuna tiko, o koya oqo me kau mai kina na veika kece mo mai bula kina. The doctrines are the reservoir, au vola toka vakaperitania, which sends its streams of power down over the human life. Vakavuvuli. Au marautaka ni caka tiko na Bible study ena mataka ni Siga Tabu, ena yakavi ni Siga Tabu. Au kila ni caka tiko na connect group, na caka tiko na Bible study. Because that's the very place Paul is telling the believers in Ephesus. Ya sara ga na vanua tukuna tiko o Paula, o koya oqo na ivakavuvuli ga au sa vola oti ya, koya me yavu tiko, mo dou kauta mai kina na valavala ni bula mo mai bula kina. Let me put it this way. Na vanua ga o tiko dede kina, sa nomu tobu sara ga ni o dau dreta mai kina na ivalavala ni nomu bula. Ke o dede tiko ga ena ivola o raica tiko na veisiga, sa koya ga qori na ivalavala ni nomu bula. Kevaka o dede tiko ga ena ka loaloa dau tu na loma ni vale taucoko, the black box, sa koya ga ya. But Paul said, o koya oqo na ivakavuvuli au sa vola oti. That must be the sphere where you find the power that carries you through to all practical duties. Me vaka na ivakavuvuli Karisito na ivalavala ni bula. Ya na ka tukuna tiko o Paula. Woo, hallelujah. Vakasamataka ni vola tiko o Paula oqo, sa oti e 60 na ada. Sa rairai na agilosi vei Joni na yanuyanu Patimo. Sa tukuna tale o koya, lai vola vei ira mai Efeso, sa yali na loloma taumada. Imagine that. After he had been instructed that they need to keep going to the sphere of the doctrines to get their way of life, the life that they need to practice. But after 60 years after the death of Christ, ni rai lesu na Turaga me raica, tukuna mai o koya, au sa kila kece na ka dou cakava. Kevaka o wilika na iVakatakila, tukuna o koya, au marautaka na ka dou cakava, e dua ga na ka, I have something against you. What is that? You have fallen from the grace. Your first love, you have fallen. E lutu. Turaga kei na marama, na yavu ni vakavuvuli ena dau maroroi iko tiko i cake qo. Na yavu ni vakavuvuli ena dau vukei iko mo bula tiko na bula e cake qo. Na yavu ni vakavuvuli vaKarisito ena dau vukei iko mo maroroi tiko na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Me kakua ni yaco e dua na gauna sa lutu na nomu loloma taumada. Ena lutu ga na loloma taumada ni o sega ni ia tiko na kena ivalavala. O na sega ni vakayacora kena ivalavala ni ko sa lako tani mai ena ivola oqo. Paula e tukuna tiko me tiko ga na ivola oqo. Now the world is too busy, you know. And the world can make you busy as well. But you need to weigh the balance here. Tiko na ka e dodonu meda cakava ena noda bula ena veisiga. Au sega ni tukuna vei kemuni ko mo ni kua ni cakacaka, ni cakacaka vakalevu. Rawa ka vakalevu. Hallelujah. But there must also be a time where you draw from the reservoir. But oqo ga ena vukei iko na nomu lako. Mo ia tiko na ivalavala. Era ka tukuna tiko o Paula, ena vuku ni ka oqo au sa vakamasuti kemudou na veiwekani. Vakamamasu sara ga o Paula. Hallelujah. Mo taroga edaidai, vei na vanua o sa tautauri tiko mai kina ena nomu yavu ni bula. Vei na vanua. Is the reservoir of your heart full of the doctrines of God, the teachings of Christ? Is full of the word? Is it full of the word? You answer it yourself. Amen. Amen. Hallelujah. Na vanua o na kauta mai kina na kaukauwa me rawa ni o bula kina na veisiga. Tukuna o Paula, ena vuku ni ka oqo, o koya oqo. O koya na vosa oqo, o koya na ivakavuvuli e volai tu oqo. Ena solia vei iko na kaukauwa. Haleluya. Me rawa ni o tautauri kina na ivalavala ni bula e kilikili kaya. You reign with Christ. Da lewa vata kei Karisito. Na iVola Tabu tukuna vaqo, sa kavidarua na ilati ni valenisoro. Sa rawa ni o veirairai, veitata vata kei koya. Ena vanua ga o veitata kina vata kei koya. Loma ni nomu vale, loma ni valenilotu, ena vata kei ira nomu itokani, loma ni nomu motoka. You have a free way. Hallelujah. Tukuna, emeni. Sa rawa ni o masu vua, sa rawa ni o drau veivosaki, sa rawa ni talanoa vua, talanoa mo koya vei iko. busyness and the demands of the world we're living in today can prevent you from getting to the reservoir. Sa mai tiko qo sa levu na wavoki. Dua na siga au sega ni wili Volatabu. Au lesu vua na Kalou, taro, Turaga, vosoti au. Au vakila na kena mosi vua na Kalou. Hallelujah. I have transgressed. The word transgressed simply means you're stepping over something that you're not supposed to be doing. Sa kalawaca e dua na ilago ni katuba. Na transgress kena ibalebale o sa kalawaca na ilago ni katuba ni talairawarawa. Sa o tu ena yasana ni talaidredre. Dua na gauna o sa kila ni o sa sega ni wilika na iVolatabu. Na neitou bula tu ni veisiga qo vaka ga keitou bula tu ena dua na loma ni palimedi. Na veitalanoa caka tu kei na veinerevaki vakaoqoqo. A lakolako keitou sa gole tale wili Volatabu. Na cava meu cakava? Au sa na veivuku toka me vaka na gata. Au sa na vaqara e dua na gauna meu lako yani meu lai wilika rawa mada noqu iVolatabu. Qai keitou veinerevaki tu ga, keitou mamaca mai. Veiwekani, kakua ni vakayagataka na iulubale kei vuravura me nomu ulubale ni o sega ni lako i ke. Sa dabe tiko nomu bula vakayalo. You are responsible for your own spiritual life. Your husband is not responsible for the wife's spiritual life of the children. Keda da tu ga qo da veivakananumi tiko. Iko ga o na ciciva tiko na nomu cere. Aleluya. Au kerekere vei keda. Ke tu tu na gauna ni wili Volatabu, baleta qo na reservoir. Dou kakua ga ni fountain, dou reservoir tale ga. Once you go to the reservoir, then you become the fountain of praise. Emeni. Na ivakavuvuli dina, na vanua eda na kunea dina, se na vosa ni Kalou, meu cavuta beka vaya. Na vosa ni Kalou, qori na vanua na kunea kina na kaukauwa, mo kila kina na ivalavala o dodonu mo bula kina. Kevaka o sega ni lako na vosa ni Kalou, sa yali na kaukauwa mo rawa ni kila. Sa na tekivu mo na bosoka vata, o nanuma iko ni ka ni bula na veisiga sa na rawa ni vakasucuma mai me rauta nomu bula vakayalo. Rogoci au na wekaqu, nomu bula vakayalo e tiko ga na kena ivola. E tiko ga na kena reservoir. Me rawa ni kaukauwa nomu bula vakayalo. When your spiritual life is strong, all other kind of life will also be strong. Sa nuitaka ni rawa ni da na dau tiko na ivakavuvuli dina. E vakatara tu ga mai Viti, kemuni na veiwekani. Ra dau sega ni dau totolo mai na Sunday school. Io. Au lako tu ga na masu, au a talatala qase, au masulaka tu ga na yalodra. Ia ra ga sa ra qai digidigi tu. Totolo mai se sega. Lululu mada vei iko toka sama. Turaga kei na marama, da kakua ni guilecava na ivurevure. Au nuitaka ni na oti qo, find a time. Raica e dua na gauna mo wili Vola Tabu kina. Kakua ni vakayagataka na ogaoga kei na osooso kei vuravura me nomu ulubale mo sega ni wilika kina qo. Au sa kaya oti, kaya o dabui iko ga. Kalou ena sega ni vakalailai. Ka ga da teivaka, eda na tamusuka. Na ogaoga tu qo ra veiwekani. So sa nomu tale sa mani dei kei vuravura. Ia, cava qo, cakava ya, cakava ya, keimami Viti. Bose qo, bose ya, bose ya, bose ni yasana, bose ni tikina, bose ni tabagone, bose ka kece sa keimami tu kina. Keimami vakaogai keimami na ogaoga vakavuravura. Sa keimami yali mai na neimami dabe me keimami wilika na vosa ni Kalou. Au lako tiko mai meu mai tukuna vei keda meda qarauna na wili Vola Tabu. Emeni. Au a kaya vei keda na macawa sa oti, qo na ivola e toqai. Na Yalo Tabu ni Kalou e sega ni rawa ni vakaraitaka vei iko e dua na ka ena taudaku ni vola e toqai. God is not going to reveal anything outside the Logos. Your Rhema will always come from the Logos. So if you don't read the Logos, forget about the Rhema. And if you are thinking that you have the Rhema, you must be getting it from somewhere else, I tell you. The Rhema always come when you're in the reservoir and think, think. Wili vola tiko, wili vola tiko, wili vola tiko, wili vola tiko. Wili vola tiko, wili vola tiko. Hallelujah. Kena ikarua. Na icavacava dina ni vosa ni Kalou se ni vakavuvuli ko o tautauri tiko mai kina me mai veisau na itovo. Kena vosa vakaperitania, the end of true theology is the improvement of character. Tukuna vaqo, o koya oqo mo dou ia tiko kina na ivalavala sa kilikili. Tukuna tiko, kevaka dou kauta tiko ga mai na vosa ni Kalou, na ka me tuberi kemudou na nomudou ivalavala, tukuna vaqo, e dou na ia tiko na ivalavala sa kilikili. Ena yaco e dua na veisau. If your life is not transformed or changed, you better check your theology. The end of all true theology is the improvement of character, the change of character, the transformation of character, the reformation of character. Na veisau ni bula, ni tovo, na ivalavala. Qori ra veiwekani na icavacava ni ka e tukuna ko Paula me dau kau tiko ga mai na vosa ni Kalou me mai veisautaka na tamata. Aleluya. Tukuna vaqo, na ia tiko na ivalavala sa kilikili. Tukuna tiko o Paula. O koya oqo, o koya oqo na ivakavuvuli tautauri mai kina. Kena ikarua, tukuna vaqo, me rawa ni ia tiko na ivalavala kilikili, me rawa ni veisau na ivalavala, me veidonui na itutu kei na ivalavala. Kaya mada vaqo, emeni. Vakaemenitaka na tu vosa ya. Ni rau veidonui. Kua ni vakataka ratou tu noqu turaga, me wara me soa. Sa me soa, me soa tiko. Me soa tiko a ivalavala ena itutu. Me rau sota tiko. Emeni. Kevaka o sa tukuna ni o sa tamata, ni o sa tamata, ni o nei Jisu Karisito, vosa me vakataka e dua, vakataki nei Jisu Karisito. Lako me vakataka e dua. Emeni. Na icavacava ni vosa ni Kalou, ra veiwekani, ena veisautaki iko. Turaga, mo dou ia tiko na ivalavala sa kilikili kei na itutu. Rogoca. Ia tiko na ivalavala kilikili kei na itutu. Ucuna tiko mai vua na reservoir me mai cakacaka yaco vei iko. Kaya vaqo na iVola Tabu, ni sa bula ka kaukauwa ka gata vakalevu na vosa ni Kalou, ka mucu na iseleiwau bati. Na cava? E dau cava? Me, na cava? Sega, se bera mada na sema. E dua na ka e wasea rua, e dau wasea rua na lomada mai na yaloda. Sa lako mai na vosa ni Kalou qai suaki iko. Sa qai mai wasei rua tu iko, sa qai raici iko tu. O yau beka o vakataka tu na vosa ni Kalou se sega? Yeah, our God is a fair God, man. He gives you time just to examine your own self from the word. Na yalo malua, segai. Na yalo totolo tiko vei au. Kaya tiko na vosa ni Kalou, na yalo malua, segai. Au se totolo toka vale na yalomu. Ari, sa tekivu me vakalewa. E bola rua na yalomu, na yalomu, qai vakalewa. Vakalelewa vinaka cakava o koya, baleta vakalelewa me yaco kina na veisau. Vakalewa na noda vakanananu. Baleta cava? Me lai yaco na ia, na ivalavala kei na itutu me rau veidonui. Me rau veidonui. Na icavacava ni vakavuvuli dina. Na veisau na ivalavala ni bula. Na veisau na itovo. Rawa ni vakaemenitaka ya. Emeni. Au vola toka vakaperitania. Theology, if it remains with us merely as knowledge, will do us no spiritual service. Kevaka ko wili Vola Tabu tu ga me ka tu ga me vakatawani kina na nomu qavokavoka, e nomu vakasama, ena sega ni vakayaco ka vakayalo vei iko. Rogoca. It's only when theology truths pass from the intellect to the heart, then they will really serve you. Ko na vakatawani ni qavokavoka, qai oti nomu wili Vola Tabu, sa reguca tale na nomu iVola Tabu. Baleta ni tawa tu ga na qavokavoka. E vinaka me tawa na qavokavoka, na vosa ni Kalou me samaka. Sa vei? Samaka rawa, samaka, samaka, samaka. Ena nomu vakanananu ena vosa ya, qai dau basika mai e dua na rima, dua na vosa. Ko na vosa sara qo e bola na yalomu me coka, me rawa ni samaka na tamata e loma qo. Na samaki rawa qo sa qai rawa ni cona kina e dua na itovo e kilikili kaya kei na itutu. Kauta na yalo totolo, qai biu na yalo malua. Kauta na yalo kaukauwa, qai biu na yalo malumalumu. Kevaka se vuka tiko qo vei na, baleta se tiko ga e loma qo. Koya qo, ko na bola qo me lako i ke, qai wavoki. Kua ni dou vakacuna, kua ni dou vakacuna, kua ni dou vakacuna, me qai lutuka sara i loma qo. Qai vosa kaukaua mo na, sa tarovi iko na ligamu. Au kila ni sa sega. Kemuni na veiwekani, na icavacava ni wili Vola Tabu me veisau na bula. Na icavacava ni noda rogo vakatavuvuli vaqo me lai veisau na bula. Kena icavacava. Tukuna vaqo e dua na turaga. Dou wilika vata kece mada. Theology is bread, but undigested bread does not impart health, but impairs it, does not invigorate the man, but enfeebles him. Totoka na theology. Vaka ga e dua na kadra madrai. Ke o tiloqataka na kemu madrai, ena vusolo na yalomu, ena ketemu, ena vakavuna mo lako vakatotolo e vei ga na vanua o via lako kina, ka na sega ni vukea na nomu bula. Ena vakacacana na yagomu ni o tiloqataka na madrai, tiloqataka na tavioka. Se vakacava? Ia. Sa wilika na iVola Tabu, lako mai na kena theology. Vakatara me samaka e loma, vakanananu tu kina siga vata kei na bogi. Siga vata kei na bogi. Let me put it this way. You know, the last thing that you do in the night before you sleep will be the first thing you will think about when you wake up tomorrow. Kevaka o vakatagica e dua na gone ni bera ni moce, o na rogoci koya ni mamaki iko na bogi. Ni yadra mai na mataka, ena yadra vata mai na tagi. Kevaka o sa qito tiko qai lusu o Viti, ni o moce, ni yadra mai na mataka, o na kaya vaqo, "Man, ke a pasi ga na polo," kaya. Se bera mada na masu ya. Sa rau cavuta. Vaka tukuni kina na iVola Tabu me dau vakavoui na noda vakasama ena siga kei na bogi. Before you go to bed, find time to be cleansed by meditating on the word. Otherwise, it'll just become a bread or a cassava. Undigested, it only create not good health. Emeni. Emeni. O yau na vosa ni Kalou nikua, sa totoka. A cava na vosa ni Kalou? Au sa mani macala cava na lesoni. E vaka tu ga dua na bread vei iko na vosa ni Kalou. Tovolea mo vakasamataka na vosa ni Kalou. Sa kila nikua, qai dua na siga me sega ni via cakacaka kina na tamata tu qo. Au charge-taka tiko, sa 7 tu ga na pasede. Rairai sa via lesu 7 o koya. Sa boko tu qo. Sa boko tu qo. Kemuni na veiwekani, da veivosakitaki tiko qo, me da ia tiko na ivalavala e kilikili. Da veivosakitaki tiko, tukuna tiko o Paula, o koya qo, na ivakavuvuli ga qo, mo dau ucuna mai kina na ivakavuvuli. Koya e veiganiti kei na ivalavala. Oti ya, ko na kena ikarua qo, e vakatara na ivakavuvuli ya me veisautaki iko sara. Veisautaki iko sara. Ke o rawa ni tukuna emeni kea. Mo lako vua na kena ikatolu. Oti ga sa da suka. Ia. Kena ikatolu ya. Ko me qai lai vakavuna veisau ya, me curu seseti iko na nona vosa. Be indoctrinated. The indoctrinating of Christian duties is necessary for continual practice. Tukuna tiko mai na iVolatabu, mo dau ia tiko na ivalavala, ia tiko, ia tiko, ia tiko. E sega ni dua na gauna e cava kina, e ia tiko ga na ivalavala. Baleta cava? Ni sa curu seseti iko. Baleta cava? Ni ko tautauri mai ke, kena imatai ni vakasama, kena ikarua qai vakatara qo me veisautaki iko, me curu seseti iko sara, me rawa ni veisau mo ia tiko ga na ivalavala. Continual practice. Sega ni oti ga dua na gauna ni lotu, sa yalomalua, qai siga Moniti sa yalo kaukaua tale tu. Sega. It has to be a continual practice. Me curumi keda na ivakavuvuli ka me da ia tiko ga na ivalavala e kilikili kaya. Na cava ivalavala? Da yalomalumalumu sara ka da yalomalua. Da dau vosota vakadede ka veivosoti vakai kemudou ena loloma. Mo dau gumatua sara, dau maroroya na lomavata ni Yalo Tabu. Ni dau sa vauci vata ena veivinakati. Tukuna tiko o Paula, ni gauna eda tautauri mai kina na vosa ni Kalou, ka da vakatara me curu seseti keda, me veisautaka na bula e loma, na qai basika na yalomalumalumu sara. Raica na iVolatabu, yalomalumalumu sara. Na yalomalua, dau vosota vakadede, veivosoti vakai keda. Emeni. Ena loloma. Aleluya. Praise the Lord. Da veivosoti vakai keda. Don't hold any grudge against anyone. Aleluya. Turaga Jisu, tukuna vaqo o koya. Maciu na kena wase 6, 31, 32. Ko na veiceu malamala. Ceu malamala. Ka ni kila ni talanoa ya. Vakayagataka tale ko dua na vosa vakatautauvata na ceu malamala. Tukuna tiko vaqo o koya. O koya e veiceu malamala, tu vaqo e matana e dua na kau. A qai lako tu na koya vei nona brother. Me veiceutaki tu na malamala. Dua tale vakavuvuli au sega ni via yaco i kea. Na ka au via cavuta tiko oqo, keda na sega ni qaqarauni, ena sega ni kauta mai na veivosoti vakai keda. Ni da sa, na ivalavala ni nomu raica e dua. Na vosa ni Kalou me veisautaka na ivalavala, because your perception will definitely be your confession. Na ivalavala ga nomu rai, sa na lewe ni nomu vakatutusa. Sa na rawa ni kauti iko sara yani ki na nomu, your action. Meda maroroya na lomavata ni Yalo Tabu ni dau sa vauci vata ena veivinakati. Being indoctrinated. Meu tinia. Tolu na vakasama. Na ka e cakava na vosa ni Kalou se na ivakavuvuli dina me rawa ni vukea na ivalavala. Dua, koya sara ga na vanua mo kaukauwa tiko mai kina na vosa na Kalou. Kena ikarua, me veisautaki iko na vosa ni Kalou se na ivakavuvuli dina. Kena ikatolu, me curu seseti iko. Turaga kei na marama, eda na qai ia na ivalavala sa kilikili kaya. Sega ni kila ni o dabe tiko nikua. Gole cake tiko mai na italatala ni mai tina ni lotu nikua vei keda. Ke o kila ni vosa vei iko na Turaga, ka vaqo, au talatala, vinakata meu vakavinakataka na bula noqu wili Vola Tabu. Se au gadreva beka meu kerea na Kalou me vukei au na noqu vakanananu ena nona vosa. Se meu dau solia me curu seseti au, me tarai au. Se cava ga na ka e vosa kina na Turaga. Au na sureti keda meda tucake vata. Tucake vata. Au via masulaki iko nikua. Ra na gole cake mai na icabocabo ni soro. Kua ni waraka na sere. Lako cake mai na icabocabo ni soro, ka vaqo, talatala, au gadreva na veivuke edaidai. Lako mai da mai vakacacabo vata. Laga tiko vei keda dua na italisere ena yakavi edaidai. I Jisu, daru sa vata. veisiga. Qo noda masu. Kua ni laivi au dua, dua ga. Io, ke ko yali, mai ra veiwekani. Au via masulaki keda nikua. Ke ko yali, au veilecayaki. Io, daru sota mai Saioni vou. Oh, Jesus, hallelujah, oh, please. Please, let me walk with you, Jesus. Hallelujah. Don't you ever leave me alone. Oh, for without you, for without you, I could never. Vakarau ni da gole vua na Kalou ena masu. I could never make it. Io, laga tale na kena vakaviti, Jisu. Jisu, daru sala vata e veisiga. Kua ni laivi au dua, dua ga. Io, ke ko yali, ke ko yali. Oh, hallelujah. Jisu. Rukataraba. Itatakalala motereve. Sakoromo torobaraba. Itaramo toro. Jesus. Ukelele meseteteleve. Jisu, daru sala vata e veisiga. Hallelujah. Kua ni laivi au. Thank you, Jesus. Ke ko yali. Ke ko yali. Au veilecayaki. Daru sota mai sa. Rorovi. Me rorovi au. Hallelujah. Me rorovi au. Vakatara na Yalo Tabu ni Kalou. Tarai iko vou tale mada na bogi edaidai. Father, in the name of Jesus, I pray you move, oh God. Touch your people afresh. Visit them afresh. Oh, in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Me drodrovi au. Io. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Jisu. Touch them, Lord, touch them. Ni tarai ira vou, ni tarai ira vou. Dolava na yalomu vua. Vakatarai koya me tarai iko na vanua tu cake kina. Sukatere vote. Hallelujah. Flow through me. I need Laveta cake na yalomu vua. Uka mama raba derebe. Sika la la mama mama bebe. Masu, masu na masu ni veivanua tani. Titiko rama teko loma setete. Kita rama mama bere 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 be. Na seta karamo korebe teterebo. Umareta lalamo setorobo koya teterebe. Hallelujah. Hallelujah. Tamaqu, era sa wavu tu na nomuni serau na luvemuni. Era rogoca na nomuni vosa. Era vakadinadinataka na Kalou ni dodonu me keimami ia tiko na ivalavala, ikilikili kei na itutu. O ni kacivi keimami kina. Au masu ena yaca i Jisu, na cakacaka ni nomuni Yalo Tabu, vakasinaiti ira na luvemuni. Turaga, ena yaca i Jisu, na nomuni vosa na Kalou, me cakacaka yaco, me veisautaki ira, me ra yaco me ra bola ni nomuni vosa. Me yaco na veisau na Kalou cecere. Me yavu ni cakacaka se yavu ni lako vata kei kemuni na nomuni vosa. Ni vakavouia lomadra na yalo na Kalou cecere, na siga edaidai, na yalo ni kena wiliki na nomuni vosa. Vakanananu kina ena siga kei na bogi. Ra vakabauta ka ra vakayacora me ra bula kina. Ena yaca i Jisu au sa masu, Turaga, na turaga, marama, cauravou, na gone yalewa oya. Sobuti ira na ilumu na kaukauwa. O, ena yaca i Jisu na Karisito. Vinaka vakalevu na nomuni na tatara. Vinaka vakalevu na veisau. Vinaka vakalevu na yalo, Turaga. Teivaki vou na loma katakata kei na mata ni yalodra me ra dau wilika na nomuni vosa ka ra vakanananu kina na noqu Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, na ivalavala. O, haleluya, kilikili kei na itutu ni kacivi keimami kina me iukuuku ni neimami bula. Keimami bula kina na veisiga. Keimami vakarokorokotaka na yacamuni. Laveta cake mada ga na ligamu, vakavinavinaka vua. Kerea mo cavuta na vosa ni vakavinavinaka. Nomu masu ni vakavinavinaka vua. Masu, masu mai, kakua ni o galu. Ei, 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 haleluya. Eda lotu Penitiko keda. Rogo mai na domomu ni o laveta mai, masu mai. Utakatete. Ko masu na masu ni veivanua tani, masu. Saterebo raba kalabarete. Itaramamama kata ina lovo. Saterebo terebe. Tiarama telelamo korabarabete. Haleluya. Haleluya. O vakavinavinaka mada vua. Laveta cake na vakavinavinaka. Haleluya. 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 Soqosoqo lotu, vakavinavinaka, vakavinavinaka vua. Sa yaco na veisau. Sa yaco na veisau. Haleluya. Sa yaco na bula. Haleluya. O, haleluya. Dua mada na sere ni vakavinavinaka. Ka mai Ratu. Haleluya. Vakavinavinaka vua, vakavinavinaka vua. Io, io, io. Toso sa, toso sa tarai keda tu oqo. Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na bukawaqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso sa, toso sa tarai keda tu oqo. Sa yaco. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Io, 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 io. Au reki kala ena marau. Sa yaco na bula. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kala ena marau. Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou. Na bukawaqa vakalou. Na kaukauwa ni Kalou. Toso sa, toso sa tarai keda tu oqo. Io, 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 io. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kala ena marau. Sa yaco Ka kila o keda lotu Penitiko, da lotu mamarau. Kila? Io, da reki, da kaila, da marau. Baleta cava? Ni bula tiko na noda Kalou. Oh, hallelujah. Na Yalotabu ni Kalou. Io, io. Na bukawaqa vakalou. Vakavinavinaka vua. Kaukauwa ni Kalou. Toso sa, toso sa tarai keda tu oqo. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kaila ena marau. Sa yaco na bula vei au. Yaco, yaco, yaco. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kaila ena marau. Sa kila ni sa vesu tu o Paula, Sailasa. Tukuna iVolatabu, lomaloma ni bogi rau qai sere. Rogoci au. Sega wale ni rau sere, tukuna iVolatabu. A ra sa rogoca kece na tu i valeniveivesu ni rau sa sere. Kila o Niusiladi, o Aotearoa, e gadreva me rogoca na nomu domo ni sere. Ni o lagasere nomu vale, e dua e vesuki tiko na vesu ni vale, e gadreva me rogoca na domo ni sere qori. Tukuna iVolatabu, a ra sa rogoca kece. Ni bera ni a vavala na Kalou, e rogo mada e liu na domo ni sere. Sa qai rogo mai. A mai na uneune qai anaraka, ra qai sereki. E tiko na kaukauwa ni vakavinavinaka. O keda na lotu Penitiko, eda lotu ni vakavinavinaka. Eda lululu tu ga kina, praise the Lord, amen, amen. Sega ni saumi. Baleta na veisau sa yaco loma vei keda. Haleluya. Au sa vosa balavu tu, ko sega ni kila o cei tinia. Haleluya. Dua na sere ni vakavinavinaka. Gole mai ko Betinia. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kaila ena marau. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kaila ena marau. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale dina meda kaila ki vua. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale dina meda kaila ki vua. Sa toso, sa toso na Yalo Tabu ni Kalou. Na bukawaqa vakalou. Na kaukauwa ni Kalou. Toso sa, toso sa tarai keda tu oqo. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kaila ena marau. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kaila ena marau. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale dina meda kaila ki vua. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale dina meda kaila ki vua. Haleluya, haleluya, haleluya. Vakavinavinakataka mada na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Cavuta mada e dua na vosa ni vakavinavinaka. Haleluya. O, haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Keimami rokovi kemuni. Keimami vakavinavinakataki kemuni na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Keimami duri na luvemuni ena yakavi vinaka edaidai. Keimami vakatusa ni talei na bula ni vakararavitaki vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa. Ko ni talevi keimami kina na yakavi vinaka edaidai. Ko ni vosa tale kina vakadua vei keimami, Turaga. Me keimami ia tiko na ivalavala, e kilikili kei na itutu keimami sa kacivi kina na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na kena dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na mana ni nomuni vosa na yakavi edaidai. Keimami vakatusa vakadua na neimami bula e matamuni ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami sa kerea na nomuni veivosoti. Keimami kerea na nomuni veivakasavasavataki, na nomuni dra Jisu. Ni ubi keimami, ni vakasavasavataki keimami na yakavi bogi edaidai. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata, na ilumuti, na italai. Tamaqu, ko ni vakayagataka na nona bula Turaga, me mai dewadewa Turaga. Ni kena vakatetei na nomuni vosa Turaga ena vanua oqo Turaga. Na loma ni valenilotu oqo Turaga. Keimami sa masu na Kalou, me na levu na ka me na dau wasea na Kalou. Me na levu tale ga na veika me na dau tu ga ki na vanua yalona. Vinaka vakalevu na yakavi edaidai ni vakalougatataka na nona bula, na nona matavuvale. Na itavi ko ni sa veikacivi kina na nona bula na yakavi bogi edaidai. Vinaka vakalevu na bula ni soqosoqo lotu. Keimami duri e matamuni na yakavi edaidai Turaga. Keimami vakavinavinakataka tiko Turaga. Na nomuni loloma e uasivi, e talei, e cecere, e levu ki na neimami bula na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na yakavi nikua, vakarau me keimami na vakasuka. Loma ni vale vinaka oqo na yakavi edaidai. Keimami sa kerea na nomuni loloma me na salavataki keimami na siga edaidai. Keimami masu, keimami qarauna me keimami na vakalesuya tiko vei kemuni na vakavinavinaka, na vakacerecerei, na vakamolimoli me nomuni duadua na yakavi edaidai. Keimami qai masu ena vuku ni yacamuni Jisu, na neimami isoro donu, sa neimami vakabula talei dina e duadua. Emeni. Haleluya. Suka tiko vei keda na lotu ena yakavi edaidai. Au kalougata niu maroroi tu. Ena ligamuni. Dau loloma. Ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku, ia, ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Au kalougata niu maroroi tu. Ena ligamuni, ena ligamuni. Dau loloma. Ko ni a mai mate. Ko ni a mai mate. Meu bula ga. Io, ena vuku. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Ena